Takže je to tvrdé. Sme na kope sena. Nedaleko. Idem, ale bojím sa dosť. No ja by som sa bál, lebo je to dosť tvrdé, ale musíš to dať, ty kokot. V opice. Ale není ťa vidno v tom tieni do piče. Ešte. Ešte točíš? Hej. Skoč to so mnou. Idem ešte ja. Ešte ide Gypsy. Počkaj. Prepadol sa do jamy. Majo. Poď dole. Majo, prosím. Čo? Majo, do piče. Idem dole, vy kokoti. Jump. Majo, vážne. Majo. Prepadnutý. Kúkajte, aká je tam jama. Fúď, pič. Nevadí. Serino. Bigno za kamerou. A náš prepadlík. Končíme.